Gath y neuadd ail adeiladu yn 2002, gath ei adeiladu lle oedd yr hen maes chwarae. Felly oedd problem gyda ni wedyn i gael maes chwarae arall. A wnaethon ni darn o dir a bwys y neuadd fan hyn, a oedd offer newydd ar y pryd, ond wrth gwrs mae blynydde ers hynny, mae'r offer wedi mynd a wedi torri ac yn y blaen, ac ddim yn ddiogel i'r plant. Felly bydde cael maes chwarae newydd i'r plant o fydd mawr y pentre. Bydd y grant yn ei gwaniaeth gan bydd y teuluoedd yn dod i'r maes chwarae ac mwy a mwy y teuluoedd yn dod gan bod ni wedi cael cwynion bod dim maes chwarae i gael yma. A mae hynny yn profi bod na teuluoedd sydd yn dod fan hyn pan ni ddim yn ei gweld nhw. Mae hynny wedyn yn mynd i dynnu nhw mewn i'r neuadd a cael mwy o weithgareddau yn y neuadd a cael fwy o arian i gadw'r neuadd i fynd.